Imiboniso yesiqendu seveki ephelileyo. Amasiko nezithethe yethu sasinayo i-health system yethu sasinyanga abantu babegula sinyanga zingekho izibhedlele bengekho abelungu bengekho nesi bengekho gqirha sinabethu nento esimple efana nokuzala oku sasizala abelungu bengekho izibhedlele zingekho sinazo ii-midwives zethu abazalisi bethu ilali nganye yayinomama abadala bazalisana nesystem yethu yokumaneja i-spirituality sethu sasinqula ngendlela esinqula ngayo singakhange sinikwe iBhayibhile. Ispirit ke sihamba ngolwa hlobo is an endless circle. Once you disrupt it, ispirit sizaba confused. AmaXhosa are spiritual people who are more spiritual than we are physical. You don't take those people uyobabeka elunatic aside baphambana bonke uyobabeka bonke ifana noba usuke apha une TB uyotsho esibhedlele se-TB apho kukho abantu abane-TB khona ufike phaa ucontracte umkhulu wale TB usixa ekunika indawo ehlala isiza sokuhlala kudala yakunika isiza sokuhlala ikunike nentsimi yintlonti inkosi ezakunika isiza sokuhlala cha imntlonti le nkosi uzawutya ntoni usheke iproduct apha Ngiwabhale phansi amagama. so i-emery yamanzi nantsi apha etloko ayiwi you see so there's some blessing abafazi abanayo elapha entanyeni esingayaziyo but everything noba yibag mhlawumbi umuntu ubheke etraining ngokwakhwela itraining uthatha umhogo mawebhege enkulu abe etloko akho nix Yayingabazali bethu ababedala manje. thina sasine-problem ke yalo loo nto you see but women have no you still have that power you're just not using it the power is sifike sineenkomo apha sinazo neebhokhwe sinazo neegusha right usuke uthe mandla apha sifika khona sifuyile but abantu bebelapha before us abathwa babebona babengafuyanga. amasiko nezithethe saba ngabelungu kusenina mzuntzuntu yizani sinqweme zekuthi qwenge naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko khawukhangele nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie wayedibana nayo phi zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu khumbula Yalazi i-direct translation ye-poison isiXhoseni Ityhefu. hayi ityhefu ityhefu is gief Afrikaans Yintoni ke? butywala yes poison equals to utywala utywala equals to poison so abathu abayibiza utywala laa nto So xa abantu begalela utywala butywala basele poison. basele poison so laa nto ke yenzele ukubulala la animal because abanawo amendu alingana la arrow runs faster than them uyofika kulaa animal then thina ke sabe sifuyile ke sine-animals zethu inkomo zingaphi usizi zenkomo
Means? One, sisebenzisela unqula inkomo. Sithethe ne-ancestors zethu. Sisebenzisela inyama. Iskin sisebenzisela ileather. Amasi, ubisi, ndibala ntoni. So, goats, sheep, sineenkukhu, sinamaqanda, ne-food production yethu. We don't need anyone to employ us and give us a salary. Now, the best way to corrupt this whole thing is to take the land. Bazawulamba, babelambile, sibaxele uba kukho into ekuthiwa yi-tax efuneka beyibhatele. So they will go and look for a job. Then we've got them under our fist. That's how they caught us. Now, the system here to go is communal, just like the people in the East. It's communal. Everything that we have, we share. Asimbukeli umuntu olambayo. I-capitalism kuphela into producer people who are very rich and people who are very poor. AET system does not have that. AET system should not have that. The African system of food production takes care of everybody because the land belongs to all of us. Ukuba ulambile is because awunazinkalo, not because awunamali. Ithi ulambile wena because unqena. Because uyasebenza. Yes. Then kubekho lemizi ngenankomo. Bezikhona inkomo zininzi komkhulu. The royal head was bigger than any other head of cattle. Because kukho inkomo zesipho eziswa komkhulu. Kukho inkomo ze-fines eziswa komkhulu. Kukho inkomo ezivela kwezinye izizwe eziswa komkhulu. Kukho inkomo zeziganeko eziswa komkhulu. Umzekelo xa kuthiwa inkosana yoluka, then ilizwe nenkomo ngabantu belali. So phaa komkhulu there's always lots of cattle. Kwakusekho neminikelo kudala obana xa inkomo zakho zizele bekho amathole atyetyisiweyo amahle owathathayo wasekomkhulu. Uyanikela, right, phaa komkhulu. Laa nto kuthiwa first fruit. Namathanga kunjalo xa kukho amathanga amahle usandovuna uthathe 10% yawo wasekomkhulu. Wonke umuntu wenza loo nto. Yes, wonke umuntu. And benzela bona because phaa komkhulu kwasolukho abantu and kwasolukho kusityiwa komkhulu. Abenzeli mntu wumbi, they are doing it for themselves. Right. So xa ke yaba exploitative. Why? Because saphela sibe neenkosi ezingezonkosi. Ufika kwala nto sisikayi neTranskei kwezi homelands kwakreathwa iinkosi ezingezonkosi, kwasuswa iinkosi zamanyana zaba exploitative. Ukuze siyeke, it's not because siyeke kuba silama okanye singananto, siyeke kuba sibona no siyagezeleka. So inkosi ke nalapho yayikhupha inkomo ethi magama nabane ikho unomfazi unengqana yakasando yakapha ngodaka unobuhlanti ikho zona abantwana bazawathi lapha masibuze ikho wenamuntu nako kuthi mawathathe in the royal head of cattle inkomo esanduzala enethole uyayibolekwa uba makakhabe senga asengela abantwana bakhe. Asifuni uba kubekho mntu ungatyiwa. Inkosi ke ihambe inqoma ke abantu, kukunqoma igama lonto, ihambe inqoma abantu ke inkomo. The idea was that the cattle should come back at some stage. No, bezobuza ziyabuya. Kukhona nje buphara kule nto kodwa they were supposed to go back to komkhulu. But umuntu phela enomhlambi wenkomo ezininji because they've taken care of le bebeyibolekiwe.
Now the one abantu bayikhuthalelayo ke lanto bethetha ngayo iminikelo asizele ngoku kusele salishumi ndisise 5 yamathole. So that's how it comes back. You don't bring back the original. Ingathi awukwazi uproduce. Funeka ubonise uyindoda man. Ubonakala kuvela into. Xa unikwe into enye phumeza i5 kuyo. So that is the Nqoma system. Ukubolekwa kwenkomo from the royal head. Nabantu. Ubolekwa abantu benkosi ayifuna uba nabantu abahlupheka. Boleka ekokuphiwa. Hayi uyaboleka kude kube kwiqhalo lesixhosa elithi inkomo yenqoma insengwe bheka. Xa usenga inkomo yenqoma umane ubheka because umnikazi may come and collect into yakhe. So kuthiwa yonke inkomo yenqoma intsingiselo elaqhalo yilobana xa ubolekwe into yomntu funeka ube nexhala loyibuyisa. Abantu bengenaxhala. Abanalo ixhala loyibuyisa. So ivele apho ke inqoma system bengafuna sincokole inqoma system outside of the food production system, outside of the Xhosa economy, how the whole economy yes Xhosa was organized. Now what were we supposed to do ke thina ukukhuleka kwethu was to go back to our economy, because we were warned uNtsikane umprofeti obana ningayithathi imali ezanihluphekisa. Sayithatha ke thina imali ngoku sikuhlutsheliswa imali. Abantu abaproduce ukutya apha ngabantu abangasithandiyo. Umgubo wonke enewutyayo uproducer zii-Afrikaners ezingalifuniyo zase-Free State. They are feeding you. Another nation is feeding you. You are not responsible for your food security. When they want to, they can lock that thing. When they want to. So iyafana ke phofu nale education, because abantwana baphuma apha elokishini ngeveni nange-transport bahambe botsha kwenye nation iyobafundisa iyoba deposita into efuna uyideposita engqondweni zabo. Abantwana bethu isizwe loo nto yenziwa sesinye isizwe esi sinikela voluntarily ngabantwana baso. Nakwezo sikolo isiXhosa sakho singabe yi-first language. No, because otherwise aso priority yesasizwe leyo. Xa umbuza efika apha ufuna uba lo mntwana I want to be rich. Yeah, but what is that? So that's the problem. And then xa belapha endlini bajonga phaa TV. No, asafundiswa sesasizwe ii-values zesasizwe. Uba bakho phaa eTV balapha isekwa sesasizwe. So bemkile. So masiphume kwa-education besagqibezela i-food production. So that's how protein was produced. That's how abantu bafumana amasi. That's how people equalized. The Nqoma system equalized this case. Ukwenza bangabikho umuntu ohluphekayo ngakhosela. Yatshintsha. Ngoku sinamasela abantu bangayiyo xa kuthiwa makuyolinywa abantu bangayiyo uyolima baxhwarhele abazayolima xa belimile babe izityalo zabo. And there's no one in charge. The people who are in charge bajonge zabo ibhokodo. They are also stealing, the people who are in charge, by the way. Now if you were given this economy in 1994, what you were supposed to do was to say, isonka, yasazi isonka esityiwa ePhakamisa sivela sibhakwe eSalt River eCape Town.
kwaBlue. Okay. Kutheni isonga sasiphakamisa singaphakamisa? Why? Let's follow the production here. This is how the economy is organized. The food economy is organized now. A gauge price lower, which is the basic ingredient of song. A gauge price lower from the farmer, is 5 rand. Man song, 21 rand. As in Malaysia, Zambia is as we go along, including the plastic, including land. So that's another 50 cents. Yeah, the governing prices, including petrol. My question is, why you finish 2 years on? Who tells you it's all as a palace, a power palace? So, but the capitalist economy needs to feed all these areas, including marketing, including Palace, including a bakery, Lamote bakery, Lambufinege Paterlo, Naratis, Fenegi will let and if you went to the farmer to look for Inansika in Oloa, who was a mana, put a mana 5 rand. Not a 21 rand. That's how the economy is organized now. Now, if basically we were going to rescue the economy from that. Jonga, we had a republics, a Republic of the Ciskei and the Republic of the Transkei. Those were head above shoulders in terms of food production. Much as was independence as food. But always came up as everywhere. Go to the shell up everything up. Animal production yet. Go out of Congolin's or Habagasrael, Zizo Quella is Gomozito, to be a Gagi Gomozito. Because there was somebody in charge who was organizing this thing. Now there's no one in charge. Anyone who's anyone can come from Pakistan and where. So all that we need in this era is somebody in charge. There's just no other way of food security other than Wele Masini. We have a problem here. You will see it in 15 years' time. You will have a problem of food shortage. Yes. No pin, no selection, no. I've got what? This is 1 hectare. I'm using 15% of this for a food product. Then I produce eggs there for myself. Then Gapa wala flat this year. Napa and essentially could process it through slim with the spinach. Yes, that's enough. Oh, yes, so another lamb the fell up the bola way no I not to a illusion the value of COVID and now the popular yes. So na selection we so I don't take the pot plants, tatamataya, once the spinach, after the granted. There's no issues. Why you don't need much? And I couldn't imagine. Yes. But the ones when I says captain in a captain, I make and once cooler, I tata. There's also hydro production you can produce as the paternat can produce Amatswele can produce in Nansika, peppers is without water, without land, just water. And now Nalaman's ends with vapor. So when it's in the shelves, the car plant with the shelves. See? In Germans.
it's vapor. The system ends when you're money full, it vapors. Iyakul, akumhlaba, and there is texture again in the shelves. So you can produce fish that way as well. You can produce anything. Its technology is there. Abantu bazimisela nganto. Ukhona omnye umbuzo apha ku food production ngithethe as much as I can. Uba una omnye umbuzo apha ku food production. Ungabuza sizokwazi ukuphendula. I don't purport to have all the answers. Kodwa ke uba ndinonikwa noba i-district A1, I can demonstrate later. We can change this economy forever. Give me just one district or one small municipality and say we are responsible for food production. Give me 5 years, you will see. Definitely. It's not difficult. Lebenzo ibuza ndithi awucinga uba kufanele uba kubekho umntu onosibuyisela emva kuyo yonke lento le. Xa sowusithi wena ungayenza loo nto leyo ntontoni. So uphendula le into benzoyibuza uba awucingi into yoba kufanele uba kubekho umntu onosinceda ukuze sibuyele back kulaa nto leyo indlela into bezingayo. We have a government. The government has got policies. Ezipolisi azincedi thina uba sibuyele. Okay, ngeke ugovernment sineenkosi neekumkani. Ndiyayiqonda sinazo iinkosi neekumkani. Qha endiye ndizibuze yona into yoba iinkosi zethu aziyiboni into yoba eyi mandizame uba kubuyelwe kulaa nto ibiyiyo. Nawo masithi mhlawumbi ecumakala makuzanye uba kubuyelwe kulaa nto ibiyiyo kulinywe umntu wonke. Kuthiweni izindlu zonke mazibe nenkomo. Laa nto ibiyenzeka kudala ubuyithetha uba nqoma system kwenziwe into ezinjalo. Uzanywe nje uba kungakulanjwa ngabantu kuba kuyalanjwa ngoku. Into zichithakele. No, yidanger leyo kodwa enkulu ingozi yobana sizaba yitopiya. Yakhumbula itopiya kuphele ukutya. Abantu bethu umhlaba. That was in the early 80s. Kwaphela ukutya. That's a real danger. The Peru depend on importing culture from other countries, which is a big problem. So, our solutions in the Tenga because we went to government. They've got great policies, but it's not happening. We went to Esgosini, now we found nothing. So, solution, if we want to go to solution, this is where to start. We will have a community of people about sharing and then form an activist group. Abantu kwindawo zabo. Nansi prototype yokwenza lento. Indlela yoproducer broilers. The broilers is chickens inyama. You get 10, you get a group of 6 women in one village. Ubafundisa into broilers. One day old broilers. Kumele uzifake phezu kwale infrared light. Uzondle ngale meal, right? Ekuseni na late. Make sure that they've got lots of water. Ungazikhuphi izitshiswe ilanga. You teach that person, this is a prototype. Nice. That's village 1. Village 2, same thing. Village 3, same thing. Now they grow those broiler chickens. After growing them, after 3 weeks, you buy them back into the center or in the co-op. Buy the co-op, uzinika injections zazo ezinindayo. Udogqibela uzinike environment better than apho suka khona. Udogqibela uzityebise. Now you jump up in a level of eating. The weight is okwazi ukulwisa isikali. And then they go to the market. What is left is taken apart in that village. And everybody's got food. So that's one. You go to spinach production. It's very simple. You write a prototype, you teach, and then you get
willing people in that village, village 1, village 2, village 3, village 4, give me a district, one district, to pilot this. See, this is what we do. We produce for our own good, we eat, what is left, we sell. We buy clothes. And then we buy sewing machines, we make our own clothes. See, you take me back. You see. So, you produce. Who is responsible? I asked the king this. May his soul rest in peace. Kumkane, Zwelonke. Who owns the Xhosa economy? The Xhosa economy, in a beads, in a begile, in a gomo, in a boko sesebenzakho, in a mibhaco, in a kukuzi. Who owns that economy? It's the white people and the Chinese. We don't own the Xhosa economy that produces izinto ezifunekayo. Kubani othengisa umthombo wokusila umbona ombona owamazini? Kubani othenga uBig Daddy? It's the Xhosa economy. Without the Xhosa, there wouldn't be that. Yes. Yes. So, but who owns the Xhosa economy? So the king, I advised that the king should have a seal, ne? A stamp of approval. If uavile uthunga emibhaco yesiXhosa, for that to be approved as yesiXhosa nyani lemibhaco, kufuneka kube nala seal king. And that seal owns that brand. Ngoba izibanzima ke abanye abantu basithi umuntu ohlala eMonti uthungayo. Inkosi ihlala apha. Uzofikelela njani Ucamba king ilawula lapha kundawo kuyokha ayinamagosa wayo everywhere. Bakhona ke ubukumkani kwezinye indawo ngendawo. Ewe ke yabakala. So that was the start of saying let's own our economy. 2, ndathi kuye ukumkani. Ndinodeclareisa usuku lwelunye evekini lwesithathu, for example. Say isikolo likwangqonje isiXhosa. Zonke izikolo eziphansi kwam kwangqonje isiXhosa. Do you know how much money is that? How much money would be made by abamama abathunga imibhaco? Imali engasuka apho icima ilanga phezulu. So you need a catalyst that will drive the Xhosa economy. See? But somebody, but who is this somebody? This somebody must own this and drive this. So it cannot be somebody, it can only be activists now. It's going to come from the ground, it's going to come from us, from civil society. I can't just see on thing. Oh, poor children. No. Inhliziyo yami ibuhlungu ndibona ngoDisemba apha kwesivenkile njengoba uyithetha uthi nama-China. Imibhaco ithengiswa ngama-China, iinsimbi zithengiswa ngama-China, and siyadura zonke izinto zithengiswa ngabo. Umama abantu uyazithengisela, uyazenzela ibeads zakhe abezithengisa cheap, kodwa kuyiwa kulaa mama kuzohanjwa kuyiwe phaa ema-Chineni. Ngoku edura wona kunalaa mama uzenzela ibeads zakhe. So, into esilahlekeleyo ayisosandla siyakwazi ukwenza. Into esilahlekeleyo isystem isilahlekele, because si-programmed into yobana xa ufuna uthenga impahla go to a shop, right? So you go to a shop and then you will get what you want. Inzima kuba sikhulisane ke ngoku. Lanto uyithetha uba bukuyithetha ekutyeni uba singamaXhosa besingabantu singabantu abanothando zayibeka ngolo hlobo. Lanto uba kuphakwa kuphakela umuntu oyi-1, kuphakwa iplate ibe ninzi, like kube ukutya okuninzi kuba ungafika nabani na afike aphakele, kodwa makuthiwe ngoku
kuyenziwa nje loo nto leyo. Ngoku ikho kuyaphakwa kuyathwali phakela abantu abayi-2 ba-3 baphelele phaya. Uyafika wena ulindwendwe hayi sekuphelile. Yeah. Sometimes akuphelanga uzawulahle zakho. Akusekho bubi. Uzawulahle zakho. Yabona esi-fridge simoshile lesi. Because dala kwakukhona isahlulo system. Isahlulo system. Isahlulo system was among neighbors. Yeah. Sinebhokwe apha ziyi-4. Siyasikhulisa izibhokwe zezethu. So we were 2 families. Okay. Right. Ibhokwe lihlala kum. Sinazo nehagu, but ihagu ihlala kuwe. Okay. Zonke. So akuhlulelwana ngebhokwe, kuhlulelwana ngehagu. Ibhokwe zaba kuwe zonke, ihagu zaba kum zonke. Ne? Uqala kwayo, it was started by women. But ngeenkukhu. Bayaqala ngeenkukhu. Okay. So le bhokwe xa ixheliwe kuphekwa isibindi. Ihafu yesazibindi ifakwe isityeni sivalwe kuthunywe thina sasemakhwenkwe ngoko uba isaphapha nolungile phezulu. Uyise unesigquku sobana thina sinanyama apha inyama yakwanolungile. Ibhokwe esahlulo leya. Ngomso xa ihlahlela la bhokwe ihafu elabhokwe iye kwanolungile. Umlenze uya ngapha ezantsi kwanozamile. Umkhono ubhekisa ngapha. See? Because last week unozamile lo ufumana umkhono namhlanje ebevune itapile. Safumana 2 yengqowa zetapile. Yayisenziwa loo nto leyo kudala. Ndiyakhumbula nomama wayenza uba xa evuna itapile egadini uzohamba yise next door yisabambani nabo xa besenza isipinatshi sophinda kuziswa. Yes. Sisahlulo. Right, this is sahlulo system. Because dala, if you keep it for more than 24 hours, is a wall. That is why for gambling. Now we have a fridge and a freezer. Faka yona efrijini. Yes. Yabona fridge papa, that mobile freezer. Okay. Zibuyile inkomo. Khona inkomo enkulu gqithi kwezi nkomo zikabuyi. That huge mazi yenkomo. Ndingayikhatha nedwa ugqiba kwam ndifake fridge. I can't involve anyone. Kapelani. Sahlulo system asikho. Yes. So isahlulo system naso was meant to kill, to conceal uba abanye abantu bahlupheka abanye abahlupheki. I system ayifuni inequality, ayifuni babe khomntu ongasentla komnye. Ngoku hayi ufuna ubona umuntu wesezantsi kwakho. Yes. Wena uphaya. Nasenkukhwini ngamanye it's more painful enkukhwini, especially because uthunywa wena use ihafu yonke inkukhu iba nintshi apha ekhaya. See. Yeah, the panamako ngayisitya inhloko plus nezangcondo ze-chicken. Yabona i-chicken lomleqwa. Ayiyo chicken feet like ezityebule chicken feet. It's just nje ithambo lamva nje songofende okanye nensente inkukhu. That's all we eat plus nomhluzi. Xa utyela mhluzi uzoxola. You are fine. Andithi wonke umuntu kudala wayazi indawo yakhe. Angekho umuntu ofuna indawo yomuntu. Wonke umuntu wayazi indawo yakhe ba uyikwekwe xa. That's what you are. So I wanted to discuss as well. Discussing without uwinika heading. Gender and age roles kulendele food production. Sibokuhlulelwana ba indawo yakho indawo. Uyazazi nawe indawo yakho indawo. And kwamkhombuthi uyaphezwa. Ngithethile kuba njengacinga uba ngokuthi xa sekulinywa ke ngoku kwenziwe yonke into kuyolinywa. Kulinywa wonke umuntu. Mama, tata, wonke umuntu
ngoku indenza ndimelana uba hayibo sidla ngokuthi indawo katata isegadini. Ngoku kudala yayingekho loo nto leyo, iza ngoku loo nto leyo. Andikabize nabani because kaloku indawo yomuntu isegadini wonke umuntu ofunayo ukutya makaye egadini. Umzekelo kwakunkcenkceshela kudala abantu bethutha amanzi ngamantombazana. Then sinayo amaXhosa ngabantu abakholelwa gqithi. Sinayo nalaa nto ithi especially amathanga xa eqala udubula thatha amantombazana nazi ii-virgins masemancinci ayotsiba la mathanga. And they knew it's their rule. They did not complain. So abanye tsiba amathanga pha bawotsiba akhona amathanga longakhulu. Kodwa ngoku akutsitya ukutya, akutsitywa sitsiba ukutya. Nangoku kwangatsitya ukutya kodwa oku yakufuna utsitya. Kunantsika ukutya ovuthwayo kodwa oku lisiko elaloba makutsitywe la mathanga. So babedisapha abantwana beyodlala kodwa yeye izalapha nenza zibanipha unganyatheli unganyatheli utsiba sikufuna ngapha kwakhe. So yeah, you will laugh that we've got so many mythology, philosophy, more than the Greeks. We produced a lot of mythology and philosophy. And go see a chicken, kwatina, but guess as much as the missionaries. Mas chicken to believe, see adopt as so Bisa or Plato. The greatest Greek philosophers. We have our greatest Xhosa philosophers and Xhosa mythology. So there's lots of anecdotes about food. Xhoseni uyakwazi uyoboleka ukutya komnye umzi uba kusebusuku xa uphumayo kuthiwe i-pinch of salt ubhitiselwa ngapha emqolo. That was the myth that was meant to cover into yobana le nto uba uze ebusuku kaloku ebusuku akungena ebuhlanti ebusuku akungena komnye umzi ebusuku akukhiwa amanzi emlanjeni kuzawusolwa and wawusolwa live uphuma amadyunguza apha ebusweni. See kufuneka uye kwaphaa uyokhangela laa daka kanonkala phaa uqabe lona lilo ezizakwenza uphile laa asokliniki ezakuphilisa. See so naxa ufuna uyipreventa uba uyazibona ungathi kuyahlwa funeka ufike uthethe bakwacelela amanzi because ayisengowakho ngoku xa kuhlwayo. Khona kwakudla ngothiwa kuyiwe emlanjeni late uzobona intoni ngesiXhosa mermaid. Yeah, umamlambo. Uzobona umamlambo. Yeah. Nekube careful of nawubona umamlambo nijongane. Yes. Bahlangoxela. Because kaloku ilixesha lokuphuma kwabo so wena ubunikwe ilanga lonke lokho amanzi nawe ngoku uzofika uzodisrupta. So I don't want to see laa nto ukuthi ungayihlala ebusuku. I don't want to see uba adi. I don't want to see uba ukhona emlanjeni ebusuku adi. Umuntu ofuna oliqhaji elinesibindi makahambe uyikhangela. I'm not going to go. Ngoba kuyiwe ebuhlanti xa kusebusuku? Akuyiwe ebuhlanti ebusuku. Awungena ebuhlanti ebusuku. Xa kukho ke kwezaa nto laa nto yoba inkomo iyalinda funeka izoluwiswa kusasa. Iwiswa kusasa. Ngoba ukwazi umane uyoyijonga ebuhlanti. Hayi ufuna into ebuhlanti ebusuku. Irayithi laa nkomo but inkomo uba irayithi igqibile. Uba ufuna ukwenza umguyo wolinda laa nkomo wenza endlini not ebuhlanti. Wenze le nto yakho ufuna uyenze uguya xa ugqiba uyawulinda kube ngathi kuyabonakala abaphandle kuze ebuhlanti. Nokuyiva ngathi iyakhala ngathi iyaphela. Ilungile. Ayodwanga laa nkomo pha. You must believe into yoba laa nkomo ayodwanga. Hleli ndabo. Yes. So there's when we have time we'll have fun with our food mythology and our food beliefs. We also believed into yobana you sit round xa kuphakwayo isitya sikhulu singaka icaphe elinye kuyabolekiswana amakhonga namantombazana. That we did that. Yeah. Well,
it was a tough competition, so we always beat Mantombazana. Kuba nalitya ngokhawuleza Yes. intombi lilady tya Yes, it was a tough competition. bukhe wathetha ke tata ngale wawuyithethile kuqala leyoba umqombothi waza namamfengu nentoni ndanalaa nto umbuzo endinawo ngaphakathi but ndayicinga sendihambile uba besenza xa kungenamakhwenkwe kwakhutshwa ubisi laa nto kuthiwa amabele kubanje amasi ubisi amasi phina iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.